Inggih, selamat sore. Napi sampun wénten sané sayaga mirengang? Tiang jagi ngwacén puisi niki, tiang kajawat antuk timpal titiang niki, Ari Dwi Jayanti. Niki acarané niki acara ring setah Empu Kuturan. Tiang ningalin kéné dumun nggih. Ningalin poster dumun wénten saap tiang dek acara niki. Nggih, wénten respon napi niki sampun siap, napi tiang sampun siaga. Wis. Preginané mataken. Bunda. Bunda. Jantos dumun nggih, tiang kénten niki, napi sané perlu persiapan niki, wénten tisu, men peluh tiang nyerecet pesu, niki panggung virtual soalnya nak mesuang peluh masih niki. Bunda, bisa dilihat, bisa dites di situ, bisa dites. Oke. Pas, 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 pas. Menitnya pas. Pasnya, menitnya pas. Sudah. Ya, pas. Menitnya pas. Udah habis menitnya. Menitnya sudah habis, katanya. Mangkin dumun niki sampun jam 5 nggih. Mangkin dumun tiang agak siap-siap niki. Wénten di layar tiang ten wénten ini ya. Mangkin dumun kanggiang niki, panggung niki kadang-kadang sepi, kadang-kadang tiang ngomong, kadang-kadang ini, kadang-kadang, nggih. Sampun berarti niki. Mangkin tiang ngrereh puisi dumun. Niki puisi sané kawacén titiang, nénten uning sira tetukung nika, uning gigis-gigis, tapi perlu verifikasi, perlu konfirmasi sama orang-orang yang memang benar-benar mengenal I Tatukung. Tiang padidi ten begitu uning sira tetukung nika, kemungkinan timpal tiang, né saya ajak tiang orta, kemungkinan, napi, tokoh yang hanya tiang idolakan, tapi nénten naenin ketemu. Mangkin sampun 18 orang sané menonton niki. Nggih, ngantosang 1800 wau tiang mulai niki. Wénten niki di HP tiang ten wénten pemberitahuan sira sané masuk niki, tapi foto-foto gén wénten, wénten Yahya Umar, topi jelas sekali kelihatan. Wénten Ari sampun niki, wénten saking Stah, logonya logo Stah, ten uning tiang sira sané ini. Siaga niki, sampun siaga. Mangkin tiang jumun ngrereh puisi. Niki tiang kasih tahu, niki kendang niki nih memang sengaja tiang taruh di sini biar suasana Balinya biar kelihatan. Niki di tiang siaran langsung niki ring panggung yang biasa di Komunitas Mahima, di Rumah Belajar Komunitas Mahima yang biasa digunakan oleh anak-anak Mahima untuk pentas beberapa malam kemarin. Ada pentas pantomim setiap malam, setidaknya lima kali berturut-turut setiap malam. Nan dari kemarin sampai sekarang nika masih jeda karena aktor-aktornya masih ada di kampung, ada yang bilang masih memperbaiki rumahnya, ada yang bilang masih memperbaiki hotelnya. Karena ada anak-anak Mahima nika madué hotel, madué penginapan, wénten ngéten. Nggih, tiang mulai. Tiang Madé Adnyana Olé, nané sané nénten uning, tiang memperkenalkan diri. Tiang ngelola media online jurnalisme warga, jurnalisme sastra, tatkala.co. Mungkin sané wénten driki sering nulis drika, nulis napi ké dados-dados mrika gitu. Pokoknya tiang né menentukan tulisan jelék bisa masuk, tulisan luung bisa sing masuk, pokoknya tiang né menentukan nika. Tiang di tatkala.co nika diktator, pembred yang diktator yang kalau jelék misalnya ada tujuan, hanya tiang nih yang bisa tahu napi alasannya. Ngiring-ngiring tatkala nika juga di acara puniki kasarengin dados media partner. Nggih, suksema ring panyelenggara acara setah Empu Kuturan. Jurusan apa, Rik? Lupa tiang, jurusannya agak susah diingat. Pasimpangan olih tetukung. Anggén sarira puniki pasimpangan. Yéning kayun ngampakang pamedalan petengé, malasang endih radityané lan endih ipun i kunang-kunang. Kenyel ipun i juru boros, tuara siu peteng ngetélang damuh hening. Kadi manik-manik ring muncuk ambengané, anggén nyuginin gidaté belah. Pasihé pelung tan lian wantah lawatan i langit. Ngiring simpang ring désan suungé makorisia. Kari leplep pules i lelipi, makemit méruné tumpang pitu. Cutet tabuh sabilang tetabuhan, dundun ipun saking ipian-ipian puyung. Sampun sué yukti ipian malasang suryané. Lédén 1915. Nika puisi kakaryanin antuk I Tatukung, Pasimpangan. Niki puisi wayah niki. Tiang basa Bali gén ngadab-ngadabin, napi malih basa Bali sané dados puisi. Nanging demenné demen cara mabalih wayang, basa Kawi, tak tak tok tok, jeng jeng jeng. Tapi demen. Sing ngerti nénten naenin artinné, tetep demen, nika sampun né kalih olih i penyair. Napi malih ngerti, napi malih paham nika. Mangkin puisi sané kekalih, puisi kedua. Wénten puisi majudul Lawat Pat. Nika kakaryanin olih I Tatukung. Niki puisi dalem, dalem gati, dalem sajan, dalem, benar-benar dalem. Lawat Pat. Lawatan I Buyung kampid tukung. Bedeg ber semeng-semeng. Sisan peteng tur ipian-ipian kenyel. Ngepung saking sabilang bucu. Lawatan I Buyung Kampid Tukung matinggah ring Makabureng. Wantah gendingan I Manusa Papa iriki jagi kakidungang malih. Peteng nyapnyap tuara mabangké, semeng nglentuk tuara mabon berung. Ngalingsiran kenyel nyantosang ayuta semaya. Satuan duhkita I Buyung Bangké, wantah satuan I Tembok-tembok Kolok. Sabilang peteng nyantos nyaluk semeng. London, 1912. Nika puisi sané kedua. Niki tiang lakar maca pat puisi, pat nika nak sampun kenyel. Tetukung ni satu buku pun, satu buku sing suud-suud demené. Niki puisi sané katiga. Sira olih Tetukung. Sira nyambeh ring sandia sabeh raja. Kebiaran tur ngamedalang asep lali miik galub. Sira rudung tapih putih, matungked canging tukung, ngranayang endih-endih alit girang, nyuriakin pegat angkihan pedidi. Sira mesbes kampuh-kampuh wengi, nembles matalang tanpa senjata. Panyingakan nelik ten makedipan, ngranayang jerih i kunang-kunang. Denpasar, 1914. Nika puisi sané ketiga. Mangkin puisi sané kaping pat. Napi sané kondén niki? Wus karya. Wus karya olih Tatukung. Dupa ping ungkur sampun padem. Kaketisin damuh sané pinih ajeng. Kala punika sang wengi ngampakang pamedalan sané pinih rahasia. Sasolahan suung jagi kamedalang. Rarisang masolah titiang nénten ngintip. Rarisang uluh titiang nénten purun tulak. Angin ping ungkur sampun malayu. Akasa kélangan sabda, kala punika eneng ngidungan mantra pinih pingit. Cecimpedan jagi katatasang. Rarisang ngandika titiang nénten tulak, rarisang tatasan cecimpedan duéné. Ida nitya rauh rikala sisia sampun mapamit. Ida ngandika tatas rikala sisia ninggalin kruna. Leiden, 1915. Inggih punika, niki, napi, lidah titiang sering ketingsut men maca Bali. Tiang selalu berusaha men timpal-timpal tiang né pengarang basa Bali nika, Ari Dwijayanti, Dharma Putra, Carma, Supartika, sira malih. Ih, liu gati Madé Sugianto, Weda Sanjaya, nika tiang berusaha sekali maca bukuné dan memang agak makelo. Kalau dalam hati ketlingsut nika ten madingahan. Tapi yén siaran langsung kéné di panggung bé ketara pelih ya, ketara. Inggih, asapunika titiang empat puisi sampun tiang kabaca, puisi basa Bali olih I Tatukung. Terima kasih, suksma antuk galah sané kaicén ring titiang maca puisi niki pengalaman, meskipun tiang sampun agak gini, agak sepuh. Tapi pengalaman maca puisi Bali memang cuman satu kali, dua kali, itu pun kalau juari. Nggih, mangkin sampun juari. Nggih, titiang mapamit. Om Santi, Santi, Santi. Om.